Media Group, JN Arsen Sampang, Alvin Grace and Gabriel David, Jane Lagman, Harold and Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Boy and Eming Daag, Christina Lumanog, Pablo and Reynald Dagyao, Constantine Bless and Christopher Apimor, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Honorable Dennis Pineda, Honorable Lilia Pineda, Ducot Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius Ducot, Hermisa Maninang, Victoria Ducot, Rodenel Carlota and Stephanie Blair Manlutak, Habelina Salonga, Jane Lagman, Harold and Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Erwin and Erwina, Jade and Janela, Jerome Malig, Justin Serrano, Jamie, Juanito and Melissa, May Tony, Randy, CJ, Febrero, Marisa and Marvin, Michael and Miguel, Maricar and Kim, Yun and Marshall, Joel and Annie Hinco, Josie and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Daila, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricar Gatus, Crispin and Crisalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Roger and Corazon Huco, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir family, Leniel Gosum, Manuel Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Mick, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Ann King, Anna King, Juanita, Jaime, John John Jolly, Javier, Melchor, Clarita and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Sikat Almario family, Winson, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Avelina Santiago, Annie Michelle Santiago, birthday, Tessa Arcilla, Salvador Sr. Pangilinan, Salvador Jr. Pangilinan, Cabel Santiago, Caleb Santiago. Para king makapasubaling kayaduanan di Daniel David, Jojo Velasco, Civil Engineer Board Examinee, Lisa and James Santiago, John Dominic Bungkay, Roel Bungkay, Annette Lakindanum, Jun Lim, Serena Julien Lim, Obi Tulio, Ocampos Band 46, Jolan Pineda, Niza Ocampo, Antoinette Tuazon, Aurora Cinco, Alan Pineda, Sally Santos, Nova, Neil and Nicole Ocampo, Angelita Angeles, John Alfred, April Aliana Kayanan, Patrick Miguel, John Mark, TJ Castro, Randolph Latorre, Alfredo and Alicia Kayanan, Jasmine and Bong Minabes, Mary and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis and Claire Lasco, Ralph Raymart and Marie Laika Manlutak, Jasper Andre and Jerry Kent Lampasa, Barbara Ligardo, Erickson, Eliezer and Edmond Ramos, Rosario and Eduardo Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Lay Gonzalez, Kate Gilas, Fatima and Dolly BJ Manlutak, Chai and Jay Carreon, Ruth Ann, Leo Chris, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Jazz Hinco, Eileen Gonzalez, Florentino and Melba Suba, Leo and Chris Chicharing, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Christine and Jeneline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Conrado, Concepcion Charmaine, Carissa Marie, Rain Jasper, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangira Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Maylin Vitug, Johnson Paul, John and Patrick Pasion, Joshua Ignacio, James Benedict Layog, Martin and Jem Palo, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Kenner and Jerry May Paharit, Michael Han Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gastus, JP Isaac, Abner Eugene Gosum, Lizelle Precious and Ella Kauleng, Patrick J. Serrano, Ching and Divine Clemente, Albina Sikat, AC and Diona Soriano, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Canor Robinson, Annalise and Elere Shatnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irene Claire Sikat, Nina Arien Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilo and Ethan Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Lutz and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Neil, Arlene and Perdy Nuki, Lita Manarang, Virginia Kayanan, Grace Kayanan. Para king malagwang kapaldanan di Lito Dizon, Dylan Waldo Manugid, Cora Garcia, Corazon Bitug, Francis Garcia, Crystal J. Rodriguez, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Adoracion Nulud, James Gatus Jr., Maria Teresa Pineda, Marieta Hernandez, Karen Bautista, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Maria Lourdes Flores, Marsing Lagman, Terry Davis, Rosario Gilas, Josie Inco, Edward Manlutak, Bonatina Sanchez, Maria Gracita Santiago, Jose Castro, Leonardo Kayanan, Josefina Calma, Luis Bisda, Rufina Boats, Natividad Ocampo, Maria Amara David, Angelita Dabu, Jovita Garcia, Patrick Joven de Leon, Eleuterio Ocampo, Rafaela Calestia Flores, Marilu Maninang, Omar Sanchez, Jimmy Huco, Rosita Zoilo, Rosemary Lapitan, Rustico Angeles, Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estelita Soriano, Jordana Masetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenn Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Perel, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua di Paterno, Rosita, Felicidad, Eduardo, Delfin, Erlinda, Carlos, Beatriz, Maria, Armando, Ligaya, Jose, Ramon, Rosemary, Margarita, Juan, Marisa, Orlando, Felicidad, Eduardo, Delfin, Erlinda, Carlos, Beatriz, Maria, Danilo, Yopresinia, Consuelo, Cesar, Dominador, Victoriano Senior, Fortunata, Victoriano Junior, Wendy, Ferdinand, Demetrio, Estrella, Pedro, Francisca, Dominga, Esperanza, Lolita, Salvador, Tecla, Ramon, Francisco, Carlito, Angel, Estelita, Consolacion, Priscila, Ruben, Rufina, Reino, Valentina, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Aurelio, Ernesto Senior, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Senior, Ramil Senior, Paterno, Amelia, Jose, Ligaya, Magdalena, Albert, Brigido, Domingo, Estelita, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Corazon, Luis, Modesta, Erlinda, Maria, Isidro, Erinico, Mariano, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Jose, Poleng, Susana, Ricardo, Jose, Paul, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elpleda, Paulina, Roberto, Shirley, Jacqueline, Antonio III, Alberto, Aurelio, Angel Junior, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patricia, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merehilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilario, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Maria Josephine, Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Santiago, Michael, Elsa, Maria Teresa, Maria Teresita Guevara, Filomeno, Diosdado, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Alistairs, Sunrise, Tim Mons, Oscar, Isabel, Isabel Pecson, Jacinto Junior, Jay, Pablo, Maria Lucia, Elvira, Emil, Vicente, Camilo, Mogen Rank, Mercedes, Aproniano, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Solemnidad ning Kristong Ari. Ing balang tauli nang Domingo ning bawat banua ning liturhiya, karin ya mayayari ing ausan dang kalendaryu ning Santa Iglesia. At ngening banuang iti, mayari ya ngening ika-20 ning Nobyembre. Pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristo, ing Ari ning meto sikluban. Kristong Ari yang titulu nang Jesus king kayarian ning Dios, a nung nukarin i Kristo makalukluk ya king banda nang wanan ning Dios a mayupaya. Ing solemnidad nang Kristong Ari, ing angganan at kapupuntalan da ring anggang kapagmasusyan king buung kalendaryu ning Santa Iglesia. I Pope Pius XI, tedag ne iting kapagmasusyan inyang banuang 1925. Pauli da ring darakal a kakawani king kasalpantayanan at ding alang kapaniwalan king Dios. Apagtantu na ing pamagtiwala kang Jesus at karing kayang utus. Munye yang pamibuklud-buklud karing taung ating kasalpantayanan. Iti patibayan na ing ganakan tamu king ding manungkulan king gobyernu, pansamantala la mu. At i Kristo manatili yang Ari king kapilan pa man. Inyang ka-20 siglo, king Mexico at Russia, at aliwa pang parte ning Europa, mikagera at ding anggang tau manintun lang kaligtasan king danup, at miyayaliwa pang pamangailangan da. Atin memakiabe karing aliwang sekta, a meging dahilan ning pamitatag niting kapagmasusyan ning solemnidad nang Kristong Ari, a tetag nang Pope Pius XI. Dininan nong pag-asa ding tau at pepabaluan no ngan na atin kasiguraduan a kaligtasan king kayarian nang Kristo. Uling ing kayarian nang Kristo, ari ning meto sikluban, manatili ya king kapilan pa man. I Kristo yang pekatutu at ibat kaya ing anggang katutuan a dapat pamintuan at tanggapan ning meto ketawan. Ing pamag-ari nang Kristo ibat ya pa king turu ning pisamban, anyang mipangagli ya. I Kristo buu ing pangaDios at pangatau na. Ya ing kekatamung divinung Ginu at tau, a migsakripisyu at mete king krus, king pauli da ring kasalanan tamu. Metung yang persona king banal a Trinidad, a makayugne king ketawan, at mag-ari karing anggang lelangan, bilang mikatawang taung anak ning Dios. Ing pisamban, agkatan na katamung isiwala ing pamag-ari nang Kristo king buung pangatau tamu. Dapat yang manatili king isip tamu, pailalam king pamaniwala king katutuan at karing doktrina na. Dapat yang manatili karing kaburian tamu. Dapat yang manatili karing pusu tamu. Iwasan ing tuksu ning yatu at luguran ing Ginu maigit karing sablang bage at tumaid mu kaya. Dapat yang manatili karing katawan tamu o king buung katawan tamu, na maging tamung instrumentu para king kaligtasan ning kekatamung kaladua, o maging instrumentu na katamu ning hustisya para king Ginu. Ngening panaun tamu, dakal la reng manaimik mu at gagawan dang pribadu ing kapaniwalan da. Dapat isiwala iti maging king publiku man, ngana ning turu ning pisamban. Iting solemnidad, panagkat ya kekatamu, para pagmasusyan at mibiebie tamu, itamung talasalpantaya kang Kristong Ari king publiku. Anya sa't karing balang homilya, karing balang miting king pisamban, ing pamagprosisyun, at ing pamamamuri king banal a sakramento, misasanmetung tamu para iyampang papunta kang Kristo, a binye ning Dios para mag-ari kekatamu. Para kekatamung Kristiano, ustung ing kekatamung kasalpantayanan, ulit-ulitan yang daraptan king pamibiebie tamu. Maging neng kaugalian king bie tamu king aldo-aldo, at king balang kapagmasusyan a gagawan tamu. Kaluguran taya i Kristo, at sana maging tamung mapagmaragul, o pagmaragul tamu maski kaninu man, king i Kristo yang Ari ning bie tamu. King balang pagmasusyan taya ing solemnidad ning Kristong Ari, kekatamung ikulisak king i Kristo yang kekatamung Ginu at Ari ning meto sikluban. Ing basan. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ibpa, pigkaluban na katang lugal king kayarian na ning pakamalan nang Anak. Keya kakamtan tamu ing kekatang kalayan, ing kapatawaran da ring kekatang kasalanan. Ing Ginung Jesus, ing Ari ning metung sikluban, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Happy Christ the King pu kekayu ngan. Happy Christ the King pu, Among. Ngening Domingong iti, anting kapapusan ning kekatang liturhikal a kapagmasusyan king kekatang Santa Iglesia, pupusan taya king kapagmasusyan king solemnidad nang Kristong Ari, na sana karing pusu tamu at bie, yapin ing tune magari. Ngeni, ban maging tamung karapat-dapat pagmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ming malugud king tau, pakilala me kekami ing kekeng Ari kang Jesus, a makakoronang suksuk at makatrono king metung a krus. Daptan mung pilinan ming kayabe na ing lugud anting bukud ming sikanan, at ing mapakumbabang kasuyuan anting bukud ming degulan. Mananu na sanang iti ya ing maging dalan ning panyulung ning keyang kayarian, busal mi, angga king tairan mu kami painturu king alang kupas mung ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mamamasang ibat king kadua nang libru Samuel. King panaun a ita, pintalan de ring sablang tribu ning Israel i David karin king Hebron at ngara keya, "Laman mu kami at daya. Ika ing menimuna king Israel, king sabla nang pamakilaban kanitang i Saul, ya ing kekaming ari." Ngana keka ning Dios, "David, ika ing magpastul king balen kung Israel at ika ing manimuna karela." Inya pintalan de ring sablang manimuna ning Israel i Aring David king Hebron, at arapan ning Ginu, ginawa yang metung a kasunduan karela i David. Linyan deng laru i David, at ya ing meging ari ning mabilug a Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta tamun masaya king balen na ning Ginu. Munta tamun matula king balen na ning Ginu. Munta tamun masaya king balen na ning Ginu. Munta tamun matula king balen na ning Ginu. Mesaya ku anyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." At ngeni, atyu tana makatalakad kilub ding pasbul ning Jerusalem. Munta tamun masaya king bale na ning Ginu. Munta tamun matula king bale na ning Ginu. Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na king pangalarin na. Karin pupunta la ring dayu, ring dayu ning Israel. Munta tamun masaya king bale na ning Ginu. Munta tamun matula king bale na ning Ginu. Ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na. Karin ding ari ning Israel magluklukan la ban mukum karing karelang sasakupan. Ita ngan pu. Munta tamun masaya king bale na ning Ginu. Munta tamun matula king bale na ning Ginu. Munta tamun masaya king bale na ning Ginu. Munta tamun matula king bale na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosa. Pasalamat tamung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mikayanib karing santu at kayabe ra magmana king sala. Pablasang linigtas na katamu king upaya ning karalumduman at linipat na katamu king kayarian na ning Anak nang pakamalan. A mitimawa kekatamu, ngana wari ding kasalanan tamu, mipatawaran la. I Kristo ya ing larawan na ning Dios a e mayayakit, at ya ing pekapangane na ning meto lelangan. King kapamilatan na lelangan na ning Dios ing sablang bage a atyu banua at keti king yatu, ing sablang mayayakit at e mayayakit. Pati na ing kayupayan a espiritual, ding ginu, ding pamuntuk at ding upaya. Ing sabla-sabla melalang ngan king kapamilatan na at para keya. Bayu melalang ing nanu pa man, ya atyu ne at piyagum na ing sablang bage. Ing Dios mismu birian na king mabilug nang kadiosan, manatili king Anak. King kapamilatan na ning Anak, tinggap ne ning Dios king sarili na ing meto sikluban. Tinatag na ning Dios ing kapayapan king kapamilatan na ning keyang Anak a mipaku king krus. Uli na nita, ikua nang abalik ning Dios king sarili na ing sablang bage, maging keti king yatu at maging ing karin banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad la ring tau karin at manalbe la, kabang pituya-tuya re ding makatwa da ring Judio, ngara, "Liligtas na la ring aliwa, paburen yung iligtas na ngeni ing keyang sarili, nung ya pin ing Kristo, ing pinili na ning Dios." Pituya-tuya ra naman ding sundalus, lepitan de at alokan mas lang mayalak, ngara, "Nung ika pin ing ari da ring Judio, iligtas mu ing kekang sarili." Deting amanu makasulat la king kabuntukan na, "Iti ya ing ari da ring Judio." Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a kayabe nang makabitin, ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sebian na ne ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kapareu ne mu ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung ini ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, ganakan mu ku sana potang lungub ka king kekang kayarian." Nganang Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin tuki ka kaku king paraisu." Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, Happy Christ the King kekatamu ngan. Kumusta ko pu? Ba't malungkut ko pu ata itsura? Kumusta ko pu? Yes, mayap mu naman pu't masalese. Sukat tamung maging matula at masaya. Uling pupusan taya ing kekatamung Katolikong kalendaryo kapamilatan ning kapagmasusyan tamu kang Kristo bilang tune Ari ning metung sikluban. Amen. Amen. O ban idake ing tula at grasya na nita, malyari pu nung ing kasiping yu ngeni babai, nanung sabian yu, "Happy Christ the King, malago." Nung lalaki ne man, "Happy Christ the King, masanting." Malyari pung pakisabi tamu karela. O, dimdam ku mu, malago ampong masanting. Yes, anyway. Atyu tana pu king tauling Domingo ning kekatang Katolikong kalendaryo, o ing ausan tamu pung liturgical calendar. Iting tauling Domingo, tatagulaling taya, siyempre, kaninu pa, nune king Dios na mikatawan tau, ban iligtas na katamu. Yan ing sasabian nang San Pablo ngeni. Ing Ginu tang Jesucristo, na bista man Dios ya, beba ne ing sarili na, ban maging kalupa tamu, at ban iligtas na katamu. Ngening Domingong iti, pagmasusyan taya ing solemnidad na ning pangayari na ning Ginu tamung Jesucristo. Megumpisa keya, at sukat mu naman dapat mapupus keya. Nga tamu pin, iya ing Alpha at ing Omega. Ne pu. Ing Ginu tang Jesucristo, pagmasusyan taya ing pangayari na kekatamu. Na sana pu, king kapagmasusyan tamu ngeni, tune pin yang magari kareng pusu tamu. Amen? Amen. O, pwede ne pu ita? Ay, ali ya pa pu, Among. Ala, tapitin ya. Wa. Ne pu. Ngening Domingong iti, nanu pu ing malyari tamung bakalan? Maralas sasabian tamu, ya ing Kristo, yang Ari tamu. Pero makananu tamu paralan ban kanita maging ya ping tune Ari kareng pusu at bie tamu? Reni pu reng mapilan paganaka kekatamu. Ne pu, gamitan taya pu ing acronym, Kristo. Pero uling sosyal tang bagya ngeni, Inglisan taya. At nanu ya ita? Christ, ne pu. O, yuna ku ne pu ing hashtag tamu. Ing hashtag tamu pu ngening kapagmasusyan tamu king Christ the King, hashtag Be Christ. Malyari taya pung ulitan. Hashtag Christ. Wa, pwede mu naman na dapat ikatamu, makiwangis tamu king Ginu, ing kekatamung tutukyan king pamibie-bie tamu. Pero ini pung Christ a ini, acronym ya mu. Ne pu, anam a paganaka kekatamu, ban tune pin Jesus yang magari kareng pusu tamu. Nanu ya pu ing mumunang letter? C. C stands for communication. Okay, ne pu. Minsan atin ku pung abasang metung a quote ngana, "Communication is the lifeline of any relationship." Kaya pin pu, kareng mitau, kareng miasawa, pag e no misasabi, kapag ala nang komunikasyon, minsan karin magumpisa ing problema. Minsan pu makanyan kekatamu, malaut tamu lub king Apung Ginu, uling magkulangan tamung komunikasyon keya. King metung a relasyun ban maging yang masalese ing pamiyugnangan, kailangan ing atin parating komunikasyon at makanyan mu naman king Apung Ginu. Sana metung a bage na e milalako kekatamu, ing parati tayang pagdulapan ning Dios king bie tamu. Ing atin tamung oras at panaun parati king Apung Ginu. Uling ini pu ing panwalan ku, ing tune lulugud, atin yang parating oras king taung luluguran na. Tutu o ali? Tutu. Kaya kutangan da ko pu ngeni, kaluguran ye ing Apung Ginu, yes or no? Yes. Sana pin. At nung kaluguran taya ing Apung Ginu, ipakit tamu na sana agyang mapagal na ka, mangadi ka pa rin. Agyang dakal ka man gewa itang patingapun, pakisabian me pa mu rin ing Apung Ginu kapamilatan da ring panalangin mu. Agyang sapak ka man gewa itang paruminggu, e me kakalingwan ing pamanyimba mu. E wari pu, makanyan kekatamu. Sana kaya pin neng minsan pakiramdam tamu, neng minsan lalu itang e tamu kasimba balamu ating kulang. Ang mabayat ing paruminggu tamu, uling aliwa itang makipag-reconnect tamu king Apung Ginu. Kaya sana, agyang nanu man panaun ning bie tamu, metung a bage na e tamu kakalingwan, ing parating makisabi king Apung Ginu. Ali para keya ita, nune para kekatamu. Uling tutu pin naman, agyang dakal ta pagdalanan, pero potang ating komunikasyun king Apung Ginu, agyang pakananu maging mayan. Amen. Amen. That is the first letter. Nanu ya pu? C stands for communication. What is the second letter? H. H stands for, palage yu pu. Mayap a bengi pu. Humility. Nung ating metung a ugaling Dios na dapat e milalako kekatamu, yapin ing kababan. Uling ing Dios ne pu magari ya kareng pusung atin kababan. Amen. Amen ne pu. Lawan tamu, ing Dios tau ya. Ngana pin ning ebanghelyu, pero lawan yu angga king katataulian ning bie na, e ne pegmayabang nung ninu ya. E ya pu koronang gintu ing makapatung king buntuk na, nune koronang suksuk. Ing trono na ali ya luklukan a sapak gintu, nune nanu, metung yang krus. Tanda ning keyang kababan, angga king katataulian, ne pu, menatili yang makaduku, ban ipakit kekatamu ing tune paralan papunta king Apung Ginu, yapin ing kababan. Ngeni pu makalungkut, dakal kekatamu, ne pu, matas la ngan bosis, matas la ngan presyun, pali buntuk, ketasan, mangibabo kareng kerakalan. E mu atagkil, agad lang sasagpang, e mu apakisabian, mapali la ngan buntuk. Kababan, my friend, ing kekang kailangan. Kaya sana, metung a bage na e tamu milalako kekatamu. Sana agyang karetang pamikatagun na nung nukarin pwede tamung magmatas, karetang pamikatagun na pwede tamung paganan ing pali buntuk, mas mangibabo kekatamu ing kababan. Amen. Amen. Pota sanang masakit itang gawan, lawan ye pu ing krus. Jesus makaduku ya, sana ika agyu mu mu namang duku para king Apung Ginu. Amen. Amen. That is the second letter. H stands for humility. The third letter is R. Palage yu pu nanu ing letter R? Respect. Respeto. Among, applicable ya pu ita? Yes. Minsan pu, wa, pota pung dadalan tamu kareng pisamban, sisiklod tamu, magbau tamu, very good. Okay naman pu reta. Ing respeto pu keni, more than kareti. Minsan pu, agyang atyu tamu king pisamban, ne pu, aliwa ta naman pamilubluban, sula-sula pu tamu pu isipan. Tutu o ali? Tutu. Lalu na nung makaini ping magomilya, o ita. Ne, bayu misa, nanu ing gagawan? Makipagtsismisan. E ba dapat bayu mangadi ka pa? Napun pu at neng kasanting ing kekatang ebanghelyu. Sabi na ning Apung Ginu, ing pisamban, ne pu, kailangan yang respetuan. Ing pisamban pu keni, ne mu tuturing ning Apung Ginu, ya pin ing istrukturang iti. Nune kekatamu mu naman, we are the temple of the Holy Spirit. Pero neng minsan, itang respetung ita king katawan tamu, milalako kekatamu. Balu ta nang mali, pilit ta pang gagawan. Balu ta nang marok, pilit ta pang daraptan. Kapatad, sana nung ating metung a bage na e milalako kekatamu, agyang ninu ta na o nanu ta na, ya pin ing respetu king Apung Ginu, ampon karing sarili tamu, ampo karing kapara na ring tau. Amen. Amen. R stands for respect. Fourth letter, I. I stands for intimacy. Kapatad ne pu ning communication iti. Ne pu, intimacy, buri nang sabian nung makananu ya kalapit ing pusu mu king Apung Ginu. Minsan pu, tutu naman ini, agyang parati kang tang sisimba, pero neng minsan malaut ing pusu tamu king Apung Ginu. Minsan pauli da pu reng dakal tamu pigagap, dakal tamu concerns king kekatang pamibie-bie, akakalingwan tamu neng pekamaulagang relasyun na dapat tamung paulagan. Ya pin ing relasyun tamu king Apung Ginu. Minsan pu kasi, tutu naman, kadwa ya mu, katlu ya mu ing Apung Ginu king bie tamu. Sana ali, yang pekamumuna king pusu tamu. Minsan pu ining makalungkut, mas close tamu pa kesa kareng pera. Mas close ta pa kesa kareng pibandian. Mas close tamu pa kareng aliwang bage kesa keya. E ya mu, e naman pu tutu ita. E naman pu tutu ita. Ay, neng pu minsan, neng kasakit kekatamung ibie ing 50, potang lalu na king pisamban. Pero ating datang kobrador weting ken, may naindinalan. Nung nating ka pang sesesen, ay naku, ne pu. See? Ne pu. Sana, king kekatang pamibie-bie, uling ing metung a sikretu, ban kanita tune yang magari ing pusu mu, king bie, ing Apung Ginu king pusu mu, ya pin itang makananu ya kalapit keka. Ini pu, e ko pu sana mimimua, pisasabian mu. Agyang parati tang sisimba, uling ne minsan ala king lub tamu. Ing pamangadi mung Ibpa mi, dakal kekatamu anggang ngeni, e taya kabisadu. Tutu o ali? Tutu. Aku pu, potang maminiag ku, potang kareng mete, maralas at nang pamagkasakit. Pero magmula anak, tuturu de kekatamu. Uling ne minsan malaut ya. Kaya kapatad, magari ya ing Dios keka nung malapit ya king pusu mu. Amen? Amen. Fifth letter. Malapit ta na pu. Nanu ing letter? S. S stands for service. Kasuyuan, among. Minsan akala tamu, sisimba tamu, mangadi tamu, okay na. Well and good, okay naman pu talaga. Pero sana e tamu mu manatili karin. Ban lalu tayang akilala ing Ginu king bie tamu, ing kailangan atin mu namang kasuyuan kekatamu at kareng kapara tang tau. Amare et servire, nga tamu ne pu. Ing kasuyuan sanang gagawan tamu, atin mu namang kayabe lugud. Uling pu minsan kekatamu, agyang susuyu tamu king pisamban, minsan manenaya tamung kapalit. Ne pu, minsan potang alimbawa, ay tara, maglinis tamu, atin yang pagawa king pisamban. Ay, nanung merienda? Ay, atin bang makanyan, ngara. Milalako pu itang spirit of volunteerism, itang kayapan, itang ganaka. Sasabian tamu, God is good. Ay, di pa masyadung balu. Sabi na pung Apung Dongan yang memasyal ya kekami, medyo luma ne pu kanu itang pakibat. Potang sinabing all the time. Pag sinabi pu kanung God is good, nanung sabian? Sobra-sobra. Malyari taya pung ulitan. God is good. Mitutundo no ata retang ketang gulut. God is good. Sobra-sobra. God is good. Nung sobra-sobra ing lugud at ganaka na keka ning Apung Ginu, sana palitan mu ita. Agyang pakananu king kasuyuan mu king kekatang pisamban, king kasuyuan mu kareng kapara mung tau. Tandanan mu ing balang ganaka, kayapan at lugud a gagawan mu, e mu man apakinabangnan keni, pero points mu reta, pangaras mu karin king banua. Amen. Amen. S stands for service. Among, nanu ya pu itang last letter? T. T T stands for, aya, pabengi pu. Nanu ing T? Trust. Tiwala. Ne pu. Ing tune lulugud, magtiwala ya, agyang neng minsan masakit pa. Nung buri meng magari Jesus king pusu mu, magtiwala ka keya, agyang karetang panaun na masakit na. Sana pagtiwalan me pa murin agyang karetang panaun na e mu naintindian minsan ing malilyari king bie mu. Uling tutu pin naman pu ing bie tamu anting tau, e ne man pu parating masaya, e ne man pu parating manawa, dakal mu naman pamikatagun, agyang susuyu ka pa king pisamban, agyang sisimba ka pa balang Domingo, e na ka man mu exempted kareng kapagsubukan. Minsan pin kabang bibie me ing sarili mu, lalu na kang susubukan ning Apung Ginu. Sana karetang pamikatagun a reta, mas pilinan tamu ing magtiwala king Apung Ginu kesa ketang sumuku. Mas pilinan tamung maniwala keya, uling tandanan tamu king katataulian, e na na katamu man paburen ning Dios. Minsan kaya bibie na la kekatamu reti, bakit? Ali ban pasakitan, o ne ban atin yang ipalto mas masanting kekatamu. Uling tutu pin naman, reng dinalan kasakitan, ila reng mas matibe at daliseng tau. Tutu o ali? Tutu. Kaya kapatad, metung sanang bage e milalako keka, ing pagtiwalan me ing Apung Ginu, agyang neng minsan masakit at masakit na. Uling isipan mu o tandanan mu, atin yang masanting a planu keka ing Apung Ginu. Amen. Amen. Areni pu reng anam a paganaka kekatamu. Ngeni ing hashtag tamu, Be Christ. At nanu ita? C, communication. H, humility. R, respect. I, intimacy. S, service. And then lastly, trust. Patse atyu la keka reni, kaluguran kung kapatad kang Kristo, at babiayan mu reti king kekang pamibie-bie. Nanung sabi na ning Ginu ketang tauling dake na ning ebanghelyu? Ngeni mu rin akayabe da ka king paraiso. Buri tamu pu ita? Yes or no? Yes. Panigobaran tala reti agyang masakit la man, uling king katataulian, paniguradu, at ing Apung Ginu na magligtas kekatamu. Amen. Amen. Kaya nanu pu ing hashtag tamu? Be Christ. Panagkat ya kekatamu. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Talakad tamu pu ngeni, pasiag tang masikan ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ang Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban ing kayarian na, sumulung ya busal tamu. At nga tamu ngan manalangin, Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Ulitan taya pu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo, dinatang ya anting talapagligtas ding sabla. Ban ing kayarian na, datang ya karing melili king dalan papunta king Dios at king kapari rang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo, pikasundu ne ing banua at ing yatu. Ban ing kayarian na, datang ya kapamalatan ning kapayapan busal ding bansa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo, ya ing buntuk ning Iglesia. Ban ing kayarian na, datang ya kapamilatan ning pamisanmetung ding anggang Kristiano. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo, misadya yang lugal king keyang kayarian para karing palpikasala, karing kalulu, ring daralan kasakitan. Ban ing kayarian na, sumulung ya busal ding mayna at ding alang siwala king kekatang panaun. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo ya ing minunang mibangun ibat king kamatayan, ban ing kayarian na datang yang kayabe ning keyang ligaya karing pakamalan tamung meyangu na bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo mabie ya king kekatang komunidad, ban ing kayarian na sumulung ya kapamilatan ning kekatang dedikasyun at kasuyuan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Ginung Jesus, gawan mu keng balayan a talataid king pali na ning kekang katuliran, at lugud king balang metung keti king yatu. Ban ing kayarian mu dagul ya busal mi ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pamikasundu ne ning Anak mu ing metung ketawan. Pagdala ne sanang pamisanmetung at kapayapan ning yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning metung yatu ing kekang Anak a Ginu ring sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala keya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapayug ne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king metung yatu. King keyang pamagari king sabla, pepakilala na ing tapat a karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla. At layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralung pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Kamatayan mu kekami, Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko, i Among Gian ing kasaup a kura, at ding sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ya i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe reng apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. O ngeni pu, matula talang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, ing ari ning metung sikluban. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mebebie agpang king keyang ebanghelyu, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saglit para kareng mapilan a kababaluan. From the desk of the parochial vicar, pakamalan kung kabalen at kaparokya, kaniti pung aldo pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristong Ari ning meto sikluban, ing angganan na ning liturhikal a banua ning banal a kapulungan. Nakasanting ing kekatamung gagawan keti Betis, mapangadi tamu, mapanyimba tamu, lilingapan tamu ing kasalpantayanan tamu at ing pepamana da ring kekatamung pipumpunan, lalung-lalu na iting pisamban a mipamana kekatamu, ban ipamana pa at ipasa karing daratang a lahi. Kaniting solemnidad nang Kristong Ari, kekatamu namang biayan pasibayu ing diwa ning kekatamung pangakristianu, e mu king pamaging Kristianung pari, king pamanyamba at Kristianung propeta, king pamagaral at pamipasiag kasalpantayanan, nune mu naman king pamaging Kristianung ari, kapamilatan ning mababang kasuyuan karing sabla, lalung-lalu na karing pakakalulu, mangailangan at milelele king lipunan. Mayayaus tamung anting bininyagan ban makirake king obra nang Kristo, king pamanatad kanuanan karing taung magkakasakit at katimawan karing bihag ning kakaluluan at kasalanan. Anting metung a parokya at metung a pamilya, pakiramdaman tamu at abayan taya i Kristo, kabang sasabian na king sisising mapanako, "Ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso." Nasana ing miras tamu ngan king kaganapan ning bie, at alang aliwang dalan kanita, nune ing dalan ning krus, ing dalan ning pamamie king sarili alang-alang karing aliwa. Anti na mo waring sasabian mu naman king balang metung kekatamu, kapamilatan ning pamagmalasakit tamu, miras ta ngan king paraiso, king malasakit, milako ngan ing sablang sakit at sakit, king mababang kasuyuan. Mibangun tamu king kakaluluan, palablaban taya ing diwang iti ning kekatamung kasalpantayanan, kasalpantayanang e malalakwan at mayayakit mu king pisamban, nune kasalpantayanang magbungang lugud at katuliran. Inya naman pakamalan kung kakaluguran, e man siguru sapat, pero sapat nang panumpisa kaniting pamibuklat kamalayan. Agkatan da kayu pung midaun nanumang anting lamak ning Ari, pera man o pamangan, donation in cash or in kind, angga bukas bang iduang tamu karing pekapakakalulu, karing pakakalulu king kekatamung parokya, king pamanumpisa ning kekatamung bayung banua, anting banuang kapulungan. Malyari yu la pung lakwan karing kimbungad ning pisamban ding kekayung lamak. Tatanggap tamu naman pung GCash donation king account nang Celinia Gosioco, cell number 09205102346. Abe-abe tamu ngan pung yatad ing lamak ning Ari karing kapatad tamung pakakalulu. Agkatan da kayu naman pung makiabe king kapagmasusyan tamu bukas katuki ning dulang ning Ari o ing misang 5:30 PM. Salisi ya pu ing dalo ning Ari o street procession ning Santisimo Sacramento king pipaglimbunan at pamanipun karing lamak ning Ari. Kaybat da pu reti maganap pu ing ceremonial lighting of patio lights, Christmas tree, Holy Face, at museum chandelier. Sign, Reverend Father Gian Peña Sagum. At antimurin pu ring marriage banns, Mr. Alan M. Salutanin, a tiga Bamban, Tarlac, mekiasawa ya pu kang Jessaly T. Garcia ning San Miguel, Betis. Ing pung kasal da January 21, 2023, lugal pu Santo Niño Parish, Bamban, Tarlac. Mr. LJM Ado, a menibatan ya pu king Pabanlag, Floridablanca. Mekiasawa ya pu kang Miss Jamie Rose G. Jimenez ning Santa Ursula, Betis. Ing kasal da pu keng December 18, 2022. Lugal na pu ning kasal Sacred Heart of Jesus, Floridablanca. Mr. Jamaico S. Bambalan, San Nicolas, Betis, mekiasawa ya pu kang Aliza May Bautista ning San Roque, Dao, Lubao. Date of wedding, December 10, 2022. Place of wedding, La Consolacion Parish, San Isidro, Guagua. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristong kekatamung Ari. Salamat king Dios. Happy Christ the King pu kekatamu ngan. Happy Christ the King pu.